Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya bái, acá gorí bála asó, jazakallah khair. Hás gorí Bangladecor refugee camp or mazé asó de báindore hoó de, onora, please, onora honó hoda endilla camp or mazé hángama no goijjó. Ei yián buzó ekkán siyasi mamela, yiánoré duniyar montin ei honókiye aní no fare. Zodi Bangladecor hosúri zodi tákito, dóijje de yiánor mazé zodi endilla Bangladecor zodi Hafez Ataullah sábor uore zulum goijje de óito, zibá Cek Burhan sábe kilír lamaiyé ibár mazé tonkis gorí hoitó. Toi yiánti buzá foribó, ar de asé, ei hon zagattí dóri hon zagattí tuillé, yián onorattí buzí fara foribó. Ze honó hoda asé social mediar mazé siyasi mamelaré aní no fare báiyain. Onora báiyain ziín ARSA re support goró camp or bútotti, honó uggúa báiyain de camp or mazé neeliyóre andolon no goríba, fitina fosad no goríba, Bangladecor hókumotor ók, pablikor ók, honókiyóre galagali no goríba, lóma. Onora sai táko, muúmikká hálot hondilla óde. Allah ziyán gorí yián bála laibo, zettór ferecan dekkí añára héttor ferecan no. Dekkí de mamela yián héttor ferecan sis no. Onora sobur goró, sobur ektiyar goró. Incállah camp or mazé honó uggúa báiyain de. Añí acá gorí de onora fitina fosad no goríba. Ei Hafez Ataullah sábor foto loiyóre camp e camp e onora duñriba, ducmon ókkol camp or mazé boi táikke, ARSA ola, SLA, ASA ola, dhahat bekkún boi táikke eçé. Hon hon camp ottí loredde, hon camp ottí abas dedde, inore dóri mari félaibo, tuáñrar zanor uore luksan aibo. Ekkán to óiye de óiye mosibot, arekkán ai boi táibo onorar uore. Hétolla onora camp ottí honó uggúa báiyain de andolon no goríba, fitina fosad no goríba, video neelaiyóre galagali no goríba, camp or bolok diyóre nam no hoiba, camp ottí onora honó uggúa báiyain de hotá no hoiba. ARSA re support gorór, Allar hañsé dua goró, Allah yó goré de asé hefazot goré far. Onora duaré kobul gorí, incállah ruza mac hále, íbar incállah muckilatoré asan ói zaibogói, bicí dhoóñr mosibot no, incállah asan ói zaibogói, Allah asan gorí dibo. Onorar hoó zadde icára goríyoré. Ín siyasi mamela, siyasi mamela social media mazé tulí aní no fare. Ekkán onora example dahái, uggúa dhir zodi tuáñra honó dhahottí laimmó de óile dhub mari, ziyánti dhub mari, híyanti uçó de. E matattí dhub mari zodi o matattí uththó de óile, dhir e matattí dhub mari, o matattí zodi dhir o matattí uçíle, yián báfa foribó de, ettí dhub maijjé de manúic eddúr dure keéngorí giyé. Uththí giyé o zagat. Kiyólla tuáñra asó de camp zaga yíanot safety nái, zanor safety nái. Hácimore deikkó né keéngorí mari félaiyé. Munafek ókkole loi zaiyóre Hácimore rep ottí loiyóre, kiniyóre, aníyore, rasta loi zaiyóre, murdar edde zogorai de deikkó né. Eé? Hétolla camp or mazé, Citang elakar mazé insánor honó hodor nái. Koksabazar elaka yíanor mazé insánor mootor honó hodor nái. Hétolla Allah ziyán goijjé, yián bálailla goijjé, Amir sábore Dhaka dórouk, Citang dórouk, zeçé dóribo dórouk. Dhub maijjé Arkanottún uiththé de Bangladec zobinottún, hon matattí uiththé yián báfa foribó. Yián siyasoti mamela. Onora báiyain de, camp or bútotti honó uggúa báiyain de gondogol no goríba, fitina fosad no goríba, galagali no goríba. Allar hañsé dua goró, Bangladecor hókumotolla, Bangladecor zonogonolla. Bangladecor yían añárálla bóli bicí bála dec. 12 lak, 13 lak maincóre zaga diyé, hána diyé, híbaye Ruáingaré burai no goríbo. Hafez Ataullah sábor uore mosibot no óibo, incállah burai no goríbo, íbaré zulum no goríbo. Onora ekká gorí buzó. Yián last message onoráre, dekí de social media ma onora guzorór. Onora háilla bílna dórile de munafek ókkole mari félaile onorár zimmadari honnúa? Raitta aiyóre guli mari zaibogói, fulic aiyóre zimmadari loi faribó né? Hétolla hoóidde onora Bangladecor mazé zanor honó kibot nái. Bangladec, giya elaka, Bangladecor mazé Citang elakat, Koksabazar elakat, camp or bútore hás gorí. Amir sáb ziyót asé, yían bála asé, alhamdulillah, íbaré hefazote raikké Allaye. Incállah asan ói zaibogói. Onora camp or bútottu honó uggúa báiyain de fitina fosad no goríba, video no tuliba.